माताजी लैंग्वेज चूज गर्न भएन त माझे 1 मिनट ल म यहाँ हालेकै छैन ओके ओके नियम ओके 1 मिनट ल ओके अब भयो ल नेपाली वक्ताहरूले नेपाली भाषा चुज गर्नुभयो हुन्छ ल रोजी मलाई गुरु महाराजलाई च्याट स्क्रिन गराउने नि मलाई को होस्ट बनाइदिम मैले त च्याट स्क्रिनको अप्सन नै देखिन गर्नु को होस्ट बनाइदिनु महाराज Now, Archana, I have a problem with the PowerPoint. The fonts are not coming out. Okay, Gurudev. Then I can do from mine. Yeah, Should you I do. do it? Okay. Yeah. Okay. All right. Okay. Yes. So can we begin? Yes, Gurudev. All right. So we welcome everyone to our first session on the essence of Bhagavad Gita or Gita Gyan. And this is level 2. We're beginning. เพราะฉะนั้นก็ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่โปรแกรมเรียนรู้เกี่ยวกับพระควรคีตานะคะอันนี้เนี่ยเป็นระดับที่2นะคะ So go ahead, go to the next slide. All right, so these are the prayers which we offer at the beginning of the program every week, every evening. So you can follow, I will just read them through. Ummagyanatimmarandasya gyananjana shalakaya Chaksurunmilitanyena tasmai Shri Gurave Namah. Namo Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Deshatarine Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare
All right, go ahead, Archana. Yes, go ahead. All right, so here we see the 5 subject matters which are discussed in the Bhagavad Gita. อันนี้เป็นสิ่งที่เป็น5 อย่างนะคะที่เราจะเรียนจากพระคัมภีร์ที่เราจะได้เรียนรู้จากพระคัมภีร์ First of all, there is Ishwara, meaning the controller. And you can see in the picture Lord Krishna. อันดับแรกเนี่ยก็คืออิชวระนะครับผู้ควบคุมสูงสุดหรือว่าพระองค์เจ้ากฤษณา Then there is the Jiva, the living entity. We are all Jivas. Jiva is the type of, we're souls, Jiva Atmas, or souls, Jiva. And you can see that there's a picture of 2 forms. One picture is the super soul, and the other is the individual living entity in the human form. But every living entity is a Jiva, not necessarily only humans. แล้วก็สิ่งที่2ที่เราจะได้เรียนก็คือเกี่ยวกับเรื่องของจีวะนะคะซึ่งเราจะเห็นได้ว่ามีเป็นรูปอยู่2 รูปนะคะ1ก็คือเป็นองค์อภิวิญญาณนั่นเองแล้วก็อีกรูปหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นคนเป็นจีวะหรือว่าเป็นสิ่งมีชีวิต Then the third thing is Kala, meaning time. Time is also discussed in the Bhagavad Gita. สิ่งที่3ก็คือคาละนะคะหรือว่าเวลานั่นเอง And then on the bottom, you can see Prakriti. Prakriti means nature. There's a material nature, there's also spiritual nature. แล้วก็ส่วนที่4ก็คือพาคิรตินะคะหรือว่าปรากฏการณ์นั่นเองธรรมชาตินะคะก็คือธรรมชาตินั่นเองเราเห็นได้ว่ามีธรรมชาติวัตถุ So the Prakriti, there's conscious Prakriti and unconscious Prakriti. ปาคิรติเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น2 ประเภทก็คือปาคิรติแบบมีจิตสำนึกกับไม่มีจิตสำนึก All matter, material elements are made of Prakriti and have no consciousness. เราจะเป็นปาคิรติที่ทำด้วยธาตุที่เป็นวัตถุอันนั้นเนี่ยก็จะไม่มีจิตสำนึก And then the 5th thing which is discussed is karma. แล้วก็สิ่งที่5ที่เราอ่านกันอยู่นี่ก็คือในส่วนของ karma หรือว่ากรรม So of these 5 items, karma is the only one which is not eternal. All of the others are eternal. ในทั้ง5อย่างนี้นะคะที่เราเรียนรู้กันเนี่ยมีแค่สิ่งเดียวที่ไม่ถาวรนั่นก็คือ karma หรือว่ากรรมนั่นเองส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นสิ่งที่ถาวร Okay, so these are the 5 subjects. So go ahead, Archana. Okay, a little point about the spirit of the Bhagavad Gita. อันนี้นะคะก็เป็นspirit ของพระคัมภีร์นะคะ So in relation, just like if we have a health problem, we go to the doctor and he'll give us a prescription, give us some medicine to take. We have to take the medicine according to the directions of the doctor. เหมือนกับเวลาเราไม่สบายป่วยเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็ต้องทานยารักษาและในการทานยารักษานั้นเนี่ยเราก็ต้องทานตามที่คุณหมอแนะนำ In the same way, we have to understand the Bhagavad Gita according to the directions of the speaker, meaning Krishna. แล้วก็ในภควตคีตาก็เหมือนกันนะคะสิ่งที่คนที่เป็นผู้แนะนำให้เราเนี่ยก็คือคริชนาคนที่พูดคือคริชนา If we just follow the Bhagavad Gita as we think it is or as we like it to be, we won't get the good result. We have to follow as Krishna speaks. เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากจะให้ได้ผลดีหรือว่าเกิดการเรียนรู้ที่ถูกต้องจริงๆเราก็ต้องฟังสิ่งที่คริชนาเนี่ยทรงแนะนำหรือว่าทรงตรัส Go ahead, Archana. Go back. Yes
Okay, just a little, we'll just explain briefly. We won't read this whole thing, but understanding of the Bhagavad Gita, we should understand there are three classes of transcendentalists. There's the Jnani, the Yogi, and the Bhakta. อันนี้ก็คือผู้ที่เข้าใจภควตคีตานะคะหรือว่าการเข้าใจภควตคีตานั่นเองนะคะก็โดยทั่วไปแล้วนักทิพย์นิยมเนี่ยก็จะมีเป็นพวกญาณีโยกีแล้วก็บัคตะมี3ประเภท Hare Krishna, can you hear me okay, Archana? Just now, Gurudev, did you say something before this? Yeah, I said Jnani is an impersonalist, Yogi is a meditator, and Bhakta is a devotee. Bhakta is a devotee. โอเคนะคะญาณีก็คือพวกที่เป็นนักปราชญ์นะคะแล้วก็พวกที่มีปัญญานั่นเองโยคีก็คือพวกที่ทำสมาธิแล้วก็บัคตะก็คือพวกที่เป็นสาวกนั่นเอง impersonalist ญาณีเนี่ยแปลว่าพวกที่ไม่เชื่อในรูปลักษณ์ So the teaching of the Bhagavad Gita is passed through a line of teachers from one to the other. ดังนั้นการสอนพระพุทธคีตานี้เนี่ยก็เป็นการสอนผ่านมานะคะเป็นสายปรัมปราต่อมา So Krishna was beginning a line of teachers. Arjuna was the first student. อาจารย์กฤษณะเนี่ยเป็นครูนะคะแล้วก็อร์จุนะเนี่ยเป็นศิษย์คนแรก So we should be like Arjuna. Just like Arjuna was a friend of Krishna and a devotee of Krishna, we want to understand the Bhagavad Gita. We should try to be like Arjuna, try to be a devotee and be the friend of Krishna. แล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะเข้าใจเนื้อหาสาระของพระพุทธคีตาเนี่ยเราก็ต้องเป็นเหมือนเราก็ต้องมีคุณสมบัติที่คล้ายกับอร์จุนะก็คือเป็นเพื่อนของกฤษณะแล้วก็เป็นสาวกของพระองค์สมัครเป็นศิษย์ของพระองค์ Yeah, go ahead. All right, so we're going to go into the first chapter. First chapter of the Bhagavad Gita. The title is called Observing the Armies on the Battlefield of Kurukshetra. อาจารย์เราก็จะมาเข้าสู่บทเรียนกันนะคะบทที่1เนี่ยก็คือจะชื่อบทว่าสำรวจกองทัพที่สมรภูมิคุรุเชตรา Right? Kurukshetra is the place where Krishna and Arjuna spoke, where Krishna spoke Bhagavad Gita to Arjuna. คุรุเชตราเนี่ยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือเป็นสนามรบนะคะที่กฤษณะเนี่ยตรัสพระควตคีตาให้กับองค์อร์จุนะ Go ahead. Go ahead. All right, here's the first verse of the Bhagavad Gita. Go back. Go back. First verse of the Bhagavad Gita. Dhritarashtra Uvacha means Dhritarashtra is speaking. So if you look at the picture on the right, you can see the old man sitting up, and he's a blind man, and he's speaking to his secretary, Sanjaya. Sanjaya is the one sitting down, and he's asking Sanjay what happened at Kurukshetra. เพราะฉะนั้นสโลกแรกของพระควตคีตาเนี่ยก็คือจะเริ่มด้วยการตรัสว่าดิดราสตราอุวาชะนะคะแล้วก็เราก็จะเห็นได้ว่าจะมี2คนนะคะตามรูปภาพนี้ก็คือคนหนึ่งเนี่ยจะถามอีกคนหนึ่งอยู่แล้วคนที่กำลังจะเล่าให้คนนั้นฟังก็คือสัญญานะคะซึ่งสัญญาเนี่ยมีตาทิพย์ So Dhritarashtra's 100 sons are fighting against the 5 Pandavas, and both sides have their friends and allies. So it's a big affair. There are millions of people involved taking part in the battle. เพราะฉะนั้นในก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ก็คือมีการต่อสู้กันนะคะระหว่างลูกชายของดิดราสตราเนี่ยมีลูกชาย100 คนแล้วก็กำลังจะ
สู้กับฝั่งของพันดุนะคะพันดวัตซึ่งเขาเนี่ยมีกันอยู่5 คนแล้วก็ในสงครามครั้งนี้เนี่ยมีผู้คนมาสงครามเนี่ยเยอะมาก So Dhritarashtra is blind, he cannot go to fight, but all of his 100 sons are there, and he's anxious to know what are they doing there. เพราะว่าดิดราสตราเนี่ยเป็นคนที่ตาบอดจึงไม่สามารถไปสงครามได้แต่ว่าอยากรู้ว่าในสถานการณ์นั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้าง So although Dhritarashtra is far away from Kurukshetra, with the help of the man Sanjay, Sanjay has been given a power that he can see what is taking place at Kurukshetra. And Sanjay is able to explain everything which is taking place to Dhritarashtra. เนื่องจากดิดราสตราเนี่ยจะไม่สามารถเห็นได้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ว่าสัญญาเนี่ยมีดวงตาทิพย์เป็นพรพิเศษที่เขาได้รับมาเขาจึงเป็นผู้ที่คอยบรรยายสถานการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่สมรภูมิเนี่ยให้กับดิดราสตราฟัง So the first verse said, Dhritarashtra said, "O Sanjay, after my sons and the sons of Pandu assembled in the place of pilgrimage at Kurukshetra, desiring to fight, what did they do?" แล้วก็บอกว่าในคำแปลนะคะของสโลกแรกจะตรัสว่าดิดราสตราตรัสว่าโอสัญญาหลังจากบรรดาโอรสของข้าและโอรสของพันดุมาประชุมกันยังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งคุรุเชตรามีความปรารถนาจะสู้รบพวกเขาทำอะไรกัน So Dhritarashtra is blind materially and he's also blind spiritually. ดิดราสตราเนี่ยมีดวงตาที่บอดแต่บอดทั้งในทางวัตถุและทางทิพย์ด้วย He's very, very attached to his sons. เพราะเขามีความยึดติดกับลูกของเขามาก And he wants very much that his sons should, of course, he wants to see his sons win the battle, and he wants to see the other side, the Pandavas, he wants to see them all killed. แล้วก็เขาก็ต้องการชัยชนะให้กับลูกชายของเขาแล้วก็อยากให้ฝั่งพันดวะเนี่ยที่มี5 คนเนี่ยถูกสังหาร If the Pandavas are all killed, then his sons will be able to rule the kingdom. ถ้าเกิดว่าพันดวะถูกสังหารหมดแล้วเนี่ยลูกชายของเขาจะได้ขึ้นครองราชย์ Go ahead. All right. So, describing Dhritarashtra, the blind king. He's not only materially blind, he's also spiritually blind. สไลด์นี้นะคะก็จะอธิบายถึงดิดราสตราเนี่ยว่าเขาเป็นยังไงก็คือเขาเนี่ยมีดวงตาที่บอดทั้งในทางโลกวัตถุแล้วก็ทางวิถีทิพย์ด้วย So if we follow a blind person, you can see in the picture. If we follow a blind person, you can see 2 people, they're holding on to each other, and the person in front, he's also blind. So you won't get any good result if we're blind. If a blind person follows another blind person, you will not get a good result. เราสามารถเห็นได้ตามรูปภาพนะคะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเดินตามคนตาบอดเนี่ยคือคนตาบอดจะไม่สามารถเป็นผู้นำเราได้คือเขาจะพาเราให้ตกเหวไปในที่สุดนะถ้าเราเดินตามคนตาบอดเราก็จะเป็นตามสภาพนี้ So this was the situation at the time of the Kurukshetra war. It was 5,000 years ago the event took place. อันนี้เนี่ยก็ในเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นเมื่อ 5,000 ปีที่แล้วที่สมรภูมิกุรุเชตรา So because Dhritarashtra is blind spiritually, he's very biased and his mind is not strong, his mind is weak, and he's very biased towards his own sons. เนื่องจากดิดราสตราเนี่ยเป็นคนที่ตาบอดแล้วเขาก็ยังมีความลำเอียงเป็นอย่างมาก He wants that his son should have the kingdom
and he doesn't want to share any of the kingdom with the Pandavas. แล้วเขาเนี่ยอยากจะให้ลูกชายเขาเนี่ยได้ครองราชบัลลังก์แล้วก็ไม่อยากจะแบ่งปันอะไรเนี่ยให้กับพวกพันธวะเลย Okay. So go ahead. So this is some information about Kurukshetra. Some of you may not know about Kurukshetra, but it's an important place. It's a place of pilgrimage. อันนี้นะก็เป็นความสำคัญของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชื่อว่าคุรุเชตรานะคะหรือว่าคุรุเกษตรนั่นเองที่เรารู้จักกัน And even the demigods come there to perform worship. สถานที่นี้เนี่ยเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์นะคะเป็นสถานที่ที่แม้แต่เราเทวดาเนี่ยก็จะมาปฏิบัติพิธีบูชาที่นี่ And there was one incarnation, there was one avatar called Lord Parasurama. You can see in the bottom picture, Lord Parasurama wielding the axe. So he performed a great sacrifice because he killed many Kshatriyas. เราก็มีหนึ่งในอวตารนะคะของพระผู้เป็นเจ้าที่ชื่ออวตารว่าพระชูรานะคะเราสามารถเห็นได้จากรูปภาพด้านล่างนะคะที่ท่านเนี่ยถือขวานแล้วก็สังหารผู้คนมากมาย So he performed his sacrifice there at Kurukshetra many years ago, even long before Lord Krishna. แล้วท่านก็ได้ปฏิบัติวิธีการสังหารนะคะที่นั่นด้วยเหมือนกันเป็นวิธี Go ahead. Okay, some more information about Kurukshetra. So the name Kurukshetra is named after a great king called Kuru. สถานที่คุรุเชตรานะคะได้ชื่อนี้เนี่ยเพราะว่ามีกษัตริย์ท่านหนึ่งเนี่ยเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ในสมัยนั้นที่ชื่อว่าคุรุ And King Kuru came there to perform also yagya. He wanted that there should be 8 virtues in the world. So he came there to perform a great sacrifice to produce 8 qualities, 8 virtues. แล้วกษัตริย์ท่านนี้เนี่ยก็มาที่สถานที่แห่งนี้เพื่อที่จะปลูกนะคะปลูกคุณธรรม8ประการที่สำคัญ So he was successful, and Indra, the king of heaven, was very pleased with him, and he gave a boon. แล้วเขาก็ประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็เจ้าแห่งสวรรค์พระอินทร์เนี่ยก็ให้พรพิเศษกับเขา And the boon was that if anybody did penance there at Kurukshetra, they could go to heaven. And the other boon was if anybody died fighting there, if there was a battle there and people died fighting, then they would also go to heaven. แล้วก็พรที่ท่านได้มอบให้ก็คือใครก็แล้วแต่ที่ปฏิบัติความบำเพ็ญเพียรเนี่ยแล้วก็ตายที่นั่นเนี่ยจะได้ไปสวรรค์หรือว่าใครก็แล้วแต่ที่ตายในสนามรบหรือการทำสงครามที่นั่นเนี่ยก็จะได้ไปโลกสวรรค์ So we could say this is why they chose the holy place Kurukshetra for the battlefield. เราเห็นได้ว่าเพราะฉะนั้นแล้วพวกเขาถึงเลือกสถานที่คุรุเชตราเป็นสถานที่สำหรับทำศึกสงครามในครั้งนี้ They knew that it's going to be a war. Many people are going to die, but all the people who die, they're going to go to heaven. ก็เขารู้ว่าจะต้องในสงครามในครั้งนี้จะต้องมีคนตายเยอะแยะมากมายแน่นอนแต่ก็เพื่อให้เป็นผลประโยชน์กับคนที่ตายที่นั่นก็คือหลังจากการตายเนี่ยเขาก็จะได้ไปที่สวรรค์ So Kurukshetra is a place not far away from the capital of India, New Delhi. It's about 4 hours by car if you go there. It's a small place today. It used to be a much bigger place, but it's still an important holy place of pilgrimage. เพราะฉะนั้นคุรุเชตราเนี่ยยังมีอยู่ปัจจุบันที่ประเทศอินเดียนะคะใกล้ๆตัวเมืองที่ชื่อว่าเดลีถ้าจากเดลีแล้วนั่งรถไปประมาณ4 ชั่วโมงเนี่ยก็จะเจอปัจจุบันก็ยังถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
Right? So Krishna is speaking Bhagavad Gita there. กฤษณะเนี่ยทรงตรัสภควตคีตาที่นั่น Go ahead. All right, the third verse. This verse is spoken by Duryodhana. He's saying, "O my teacher, behold the great army of the sons of Pandu, so expertly arranged by your intelligent disciple, the son of Drupada." สโลกที่3นะคะตรัสว่าโอ้พระอาจารย์โปรดดูกองทัพอันยิ่งใหญ่ของเหล่าโอรสพานดุที่จัดทัพด้วยความชำนาญโดยโอรสของดุรพดาศิษย์ผู้ชาญฉลาดของท่าน So Duryodhana, who was the oldest son of Dhritarashtra, I said he had 100 sons, and Duryodhana is the head, he's the oldest, the most senior, and he's speaking to his teacher. His teacher is called Drona or Dronacharya. อาจารย์ตอนนี้เนี่ยก็เป็นตอนที่ดูรโยดานเนี่ยกำลังคุยกับพระอาจารย์ของตนเองที่ชื่อว่าโดนาชาริยะ So Dronacharya was a teacher not only of the sons of Dhritarashtra, he'd also taught the sons of Pandu. แล้วโดนาชาริยะเนี่ยท่านเนี่ยเป็นพระอาจารย์เพราะฉะนั้นท่านเนี่ยเป็นอาจารย์ที่สอนให้ทั้งลูกของพันดูด้วยแล้วก็พวกดูรโยดานด้วยทั้งหมด And he had other students as well, and one of his other students was the son of Drupada. แล้วก็ท่านเนี่ยมีลูกศิษย์อีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าดรูปดา Now there was a quarrel between Drona, the teacher, and Drupada. เพราะฉะนั้นมันก็มีเรื่องราวที่ไม่ค่อยดีอยู่เบื้องหลังของโดรนาแล้วก็ดรูปดา Go ahead. Right? You can see Drona. I'll go back. What happened? Yes, yes. So Dronacharya, he's a liberal Brahmin. ท่านโดรนานะคะเป็นคนที่อยู่ในชนชั้นบราหมณ์หรือว่าพราหมณ์ But he had a quarrel. He had a quarrel with this king Drupada. แต่ว่าเขาเนี่ยคล้ายๆมีความแค้นนะคะกับกษัตริย์ที่ชื่อว่าดรูปดา And he was defeated by Arjuna because Arjuna was a student of Drona. So Drona sent Arjuna to fight with Drupada, and Arjuna defeated him. แล้วก็โดรนาเนี่ยมีศิษย์ที่เก่งมากแล้วก็ชำนาญมากที่ชื่อว่าออร์จุนะแล้วก็โดรนาเนี่ยก็เลยส่งออร์จุนะให้ไปจัดการกับดรูปดาซึ่งอดีตเป็นเพื่อน So then Drupada, after he got defeated, he did a yagya. และหลังจากที่ดรูปดาโดนศิษย์ของโดรนาทำร้ายเนี่ยก็ได้ทำพิธีบูชา And the result of the yagya, 2 people were born from the yagya. One was Draupadi and the other was Drishtadyumna. And Drishtadyumna was born to kill Drona. แล้วก็จากการทำพิธีบูชาไฟในครั้งนั้นเนี่ยมี2คนที่เกิดมาจากพิธีบูชาไฟนั้น1ก็คือโดรปตีแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือดิสตาดุมนะซึ่งดิสตาดุมนะเนี่ยเกิดมาเพื่อที่จะสังหารโดรนะ So Drishtadyumna was born to kill Drona, but still Drona took him as a student and he taught him all the military secrets. ซึ่งตามหลักการแล้วเนี่ยดิสตาดุมนะเนี่ยเกิดมาเพื่อที่จะสังหารโดรนะทั้งที่โดรนะเนี่ยทราบสิ่งนี้อยู่แล้วแต่ก็ยังยอมรับดิสตาดุมนะเป็นลูกศิษย์แล้วก็สอนวิทยายุทธทั้งหมดให้ And Drona also had a lot of affection for his favorite disciple Arjuna. แล้วโดรนะเนี่ยก็มีความรักพิเศษนิดหนึ่งให้กับศิษย์ที่ชื่อว่าออร์จุนะ But now they've come on the battlefield and they're on opposite sides. Drona is fighting against Arjuna. แต่ว่าตอนนี้เนี่ย
กลายเป็นว่าโดรนะเนี่ยจะต้องมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งซึ่งเป็นฝั่งที่ตรงกันข้ามกับอรจุนะสิทธิโปรดของตน And Drishtadyumna is also on the other side from Drona. แล้วก็ดิสระดุมนะก็เช่นกันก็อยู่อีกฝั่งหนึ่ง And Drishtadyumna is born to kill Drona. แล้วดิสระดุมนะเนี่ยคือเกิดมาเพื่อที่จะฆ่าโดรนะ Go ahead. Okay, so these are some of the signs of victory, which to encourage the Pandavas. There's something, although the Pandavas have a smaller army than the Kauravas, right? The two armies is the Pandavas and the Kauravas. The Kauravas are the 100 sons of Dhritarashtra, and the Pandavas, the 5 sons of Pandu. So the Pandavas have a small army. เพราะฉะนั้นก็มีสองฝั่งนะคะมีฝั่งโกรวะกับพันดวะนะคะก็คือฝั่งโกรวะเนี่ยก็จะมีกองทัพทหารเนี่ยเยอะมากแล้วก็ฝั่งพันดวะเนี่ยจะมีกองทัพไม่เยอะนะ But there are some signs to encourage the Pandavas which indicate they're going to win the battle. แต่มันก็มีสัญลักษณ์นะคะมีสัญญาณที่บ่งบอกว่าฝั่งพันดวะเนี่ยจะได้รับชัยชนะ Right? First of all, the Pandavas have Lord Krishna on their side. สิ่งแรกเลยเนี่ยก็คือพวกพันดวะเนี่ยมีกฤษณาในฝั่งเขา Krishna is not going to fight, but he's the chariot driver for Arjuna. กฤษณาเนี่ยท่านจะไม่ได้ทำสงครามอะไรแต่ว่าท่านเนี่ยเป็นผู้ขับราชรถให้กับอรจุนะ And because Krishna is on the side of the Pandavas, that means the blessings of Lakshmi, the goddess of fortune, are also there for the Pandavas. เพราะว่ากฤษณาเนี่ยทรงอยู่ฝั่งของอรจุนะแล้วนั่นก็หมายความว่าเจ้าแม่แห่งโชคลาภใช่ไหมพระแม่ลักษมีเนี่ยก็อยู่ฝั่งเขาด้วยเช่นเดียวกัน And another good sign is that Arjuna has Hanuman on his flag, on his chariot. แล้วก็อีกสัญญาณหนึ่งก็คืออรจุนะเนี่ยมีธงของหนุมานอยู่บนราชรถของเขา So Arjuna prays to Hanuman that just as you fought for Lord Ramachandra, bless me that I can fight here at Kurukshetra for Lord Krishna. และอรจุนะก็ปรารถนาต่อหนุมานนะคะบอกว่าเหมือนกับที่ท่านเนี่ยคอยช่วยในศึกสงครามของพระรามจนสามารถชนะทศกัณฐ์มาได้ขอให้ข้าพเจ้าก็สามารถชนะเพื่อกฤษณาได้เหมือนกัน And then another sign of victory is the conch shell. When they begin the battle, just prior to beginning the battle, the different warriors, they blew their conch shells. And the sound of the conch shell is a symbol of Lord Vishnu. So that's suspicious for the Pandavas. แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือหอยสังนั่นเองนะคะหอยสังของพระวิษณุซึ่งเป็นหอยสังแบบพิเศษแล้วก็แบบศักดิ์สิทธิ์นะคะ And another factor in the favor of the Pandavas is the battle is taking place at Kurukshetra, which is a holy place. It's a place of Dharma. So that's also in the favor of the Pandavas because they're very dharmic people. แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งกุรุเชตระซึ่งถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นผลดีให้กับฝั่งที่อยู่ฝั่งธรรมะ Okay, go ahead. Go ahead, Archon. Yeah. All right, so going up to text number 21-22, Arjuna is speaking to Lord Krishna. Arjuna said, "O infallible one, please draw my chariot between the two armies so that I may see those present here who desire to fight and with whom I must contend in this great trial of arms." อรจุนะตรัสว่า
โอ้องค์พระควานผู้ไร้ความผิดพลาดโปรดขับราชรถของข้าไปอยู่ท่ามกลางระหว่างกองทัพทั้งสองฝ่าย เพื่อข้าได้เห็นผู้ที่อยู่ณที่นี้ปรารถนาจะสู้รบและข้าต้องต่อสู้กับผู้ใดในการประลองยุทธอันยิ่งใหญ่ครั้งนี้ So it's interesting that Arjuna is giving instructions to Lord Krishna, because Lord Krishna is the supreme and he's the infallible one, but he's come as the chariot driver to Arjuna. So as the chariot driver, he's taking instructions from Arjuna. เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยกฤษณะเนี่ยทรงมาในรูปของผู้เป็นสารถีที่ขับราชรถให้กับออร์จุนะเพราะฉะนั้นกฤษณะเนี่ยก็ต้องทำตามอย่างที่ออร์จุนะทรงต้องการ We should understand that Krishna has taken this position to show his humility and to show also that he's conquered by the love and devotion of Arjuna. ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเห็นถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนของกฤษณะได้แล้วก็เห็นได้ว่าด้วยความรักและการอุทิศตนเสียสละรับใช้ที่ออร์จุนะมีให้เนี่ยทำให้ออร์จุนะเนี่ยสามารถสั่งการกฤษณะได้ Go ahead. Okay. So Arjuna becomes overwhelmed when Krishna brings the chariot into the middle of the battlefield. Then Arjuna can see all of the different relatives and friends who he's fighting against. และเมื่อกฤษณะนะคะขับราชรถไปอยู่ตรงท่ามกลางฝั่งตรงข้ามแล้วเนี่ยว่ามีใครที่ออร์จุนะจะต้องต่อสู้บ้างปรากฏว่าเขาก็จะเห็นถึงญาติสังคญาติของเขา Yeah, you can see we've shown the different people, different relationships, people like grandfathers like Bhishma and also Somadatta. They're considered grandfathers. แล้วเราก็สามารถเห็นได้ว่าฝั่งตรงข้ามมีใครบ้างนะคะมีเสด็จปู่บิชมานะคะมีโซมาดาตาแล้วก็มีท่านอื่น And then Arjuna is also fighting against his teacher, Dronacharya, and also another teacher is there, Kripacharya. And Arjuna has to fight against these people. แล้วก็มีพระอาจารย์นะคะที่ออร์จุนะทรงโปรดปรานอย่างโดนาจาริยะมีกิรพาจาริยะซึ่งเป็นอาจารย์เหมือนกัน And then there are other people, there are well-wishers, friends, brother, sons, all different relations are there, and they've all gathered to fight. แล้วก็ทุกคนนะคะก็มาเพื่อที่จะต่อสู้มีทั้งหลายญาติหลายคนเลยที่ออร์จุนะทรงรู้จัก So Arjuna, seeing all of these different people on the fighting that he has to fight against, he becomes overwhelmed by this situation. หลังจากที่ออร์จุนะเนี่ยเห็นเช่นนี้แล้วเนี่ยออร์จุนะก็รู้สึกจิตใจเนี่ยไม่ค่อยดีละรู้สึกว่าจะต่อสู้กับญาติหรือว่าคนที่ตัวเองเคารพแบบนี้ได้อย่างไร Go ahead. And here you can see how Arjuna reacts to the situation. แล้วตรงนี้เราก็สามารถเห็นได้ว่าออร์จุนะเนี่ยรู้สึกยังไงนะคะแสดงตนยังไงกับสถานการณ์นี้ที่เขาเจออยู่ These different symptoms are all described there in the first chapter of the Bhagavad Gita. อันนี้เป็นอาการเหล่านี้เนี่ยเป็นอาการของออร์จุนะซึ่งได้อธิบายไว้ในบทที่1ของภควตกิตา Now, Arjuna is not a coward. It's not that he's afraid, but he just wants, he's just concerned that he should do the right thing. ออร์จุนะเนี่ยไม่ได้เป็นคนขี้ขลาดแต่ว่าออร์จุนะแค่รู้สึกว่าเขาเนี่ยควรที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง So the reactions in his body are like this, that his body is trembling, his hair is standing on end. อาการก็คือมีแบบว่ารู้สึกร่างกายเนี่ย
มีการสั่นปากแห้ง And the famous bow which he was carrying, the Gandiva bow, it falls, he puts it down, he's not able to hold it in his hand. แล้วก็ธนูที่เขาถืออยู่เนี่ยที่ชื่อว่ากันดีฟะมันก็หลุดลงไป So he says, he's very confused. He says, my mind is reeling. I see only causes of misfortune. แล้วก็เขาว่ารู้สึกสับสนมากข้าพเจ้ารู้สึกสับสนมากแล้วก็รู้แต่ว่ามันไม่มีความโชคดีลงเหลืออยู่เลย So Arjuna's in this condition. What should he do? อาร์จุนาก็รู้สึกสับสนมากกับในสถานการณ์เช่นนี้ไม่รู้ว่าตนเองเนี่ยควรที่จะทำอย่างไร He's thinking it's not good to fight. เขาคิดว่ามันไม่ดีในการที่ข้าจะต้องมาต่อสู้กับบุคคลเหล่านี้ Go ahead. And here we see Arjuna's arguments, different reasons why he doesn't want to fight. อันนี้ก็เป็นข้อสาเหตุนะคะที่อร์จุนาจะบอกว่าทำไมอร์จุนาถึงไม่อยากจะต่อสู้ First of all, he has compassion for his friends and relatives. สิ่งข้อแรกเลยเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยมีเมตตานะรู้สึกมีเมตตารู้สึกสงสารต่อเพื่อนแล้วก็ญาติของท่าน He doesn't want to have to kill people who are his friends and relatives. รู้สึกว่าไม่อยากจะฆ่าคนที่เป็นเพื่อนของตนเองหรือเป็นญาติของตนเอง He doesn't want to have to fight with them. He thinks this is not good. บอกว่าไม่อยากจะต่อสู้กับพวกเขาเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดี And then second reason, he said, no enjoyment. Even if I win the battle, I won't enjoy. แล้วเหตุผลข้อที่สองเนี่ยก็บอกว่าแล้วข้าก็รู้สึกว่ามันจะไม่มีความสุขอะไรเลยข้าจะไม่สามารถได้สนองความสุขได้จากการชนะในครั้งนี้ Everything we do, there has to be some enjoyment for us. Otherwise, why should we bother doing it? ว่าทุกอย่างที่เราทำเนี่ยมันควรที่จะเป็นสิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถมีความสุขได้แต่ถ้าเกิดเราทำไปแล้วมันจะไม่ได้ให้ความสุขอะไรกับเราเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะทำ We should be able, if we can't get any pleasure from doing something, we'll think why I should do it. ถ้าเราจะไม่ได้รับความสุขจากการกระทำในครั้งนั้นเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเราจะทำไปทำไม Then the third thing, fear of sinful reactions. และสิ่งที่ข้อ3ก็คือรู้สึกกลัวต่อผลบาป Arjuna's thinking, if I take part in this battle, certainly I'm going to fight, I'm going to kill people, injure people. I'll suffer for that. I'll get reactions for it. สิ่งที่อร์จุนาคิดก็คือถ้าเกิดว่าข้าทำศึกสงครามในครั้งนี้ซึ่งข้าจะต้องสังหารผู้ที่มีพระคุณหรือว่าญาติหลายคนเนี่ยก็ต้องทำให้ข้าเนี่ยต้องรับผลบาปมหาศาลแน่เลยเพราะต้องเกิดการฆ่าคนเยอะ So devotees always worry about sinful reactions. They're very cautious to avoid doing anything sinful because they know the reactions will come. สาวกเนี่ยจะมีความระมัดระวังในการกระทำบาปมากๆเพราะว่าเขาเนี่ยจะรู้ถึงผลของมัน And then the fourth thing, destruction of the family traditions. แล้วก็ข้อที่4ก็คือการล้มสลายของวัฒนธรรมของครอบครัวประเพณีวัฒนธรรมครอบครัว Arjuna is concerned if the older people they go to war and they get killed in the battle, then when the old people die, then there'll be nobody there to encourage to keep up the family tradition, and the people will become irreligious. อร์จุนารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยสังหารไปหมดเนี่ยก็จะทำให้ผู้ในครอบครัวเนี่ยไม่มีวัฒนธรรมหลงเหลืออยู่จะทำให้วัฒนธรรมของครอบครัวเนี่ยถูกทำลายไป And when the people become irreligious, the women will also become irreligious. They won't be protected, and you'll get unwanted children. แล้วก็จะทำให้ผู้คนเนี่ยทำกิจกรรมบาปมากขึ้นแล้วก็จะทำให้ผู้หญิงหรือผู้นำครอบครัว
ไม่ทำกิจกรรมบุญแล้วมันก็จะส่งผลให้เกิดเด็กที่ไม่พึงปรารถนาหรือไม่พึงประสงค์เกิดขึ้น And then they'll give up all the welfare projects and the family, they'll give up all the community activities, all the traditions will stop. แล้วก็จะทำให้มันก็จะทำให้กิจกรรมที่ทำกันที่เป็นกิจกรรมบุญที่ทำร่วมกันตรงนี้เนี่ยหายไป So Arjuna said, this is another reason why I don't want to fight. อร์จุนก็ให้เหตุผลว่านี้เนี่ยเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ตนไม่อยากจะต่อสู้ And then the fifth reason is that I just don't know if I should do it or not. I can't make up my mind. และสาเหตุข้อที่5เนี่ยอร์จุนก็ตรัสว่าข้าไม่รู้เลยข้ารู้สึกสับสนตัดสินใจไม่ถูกว่าควรที่จะทำหรือว่าไม่ทำ Arjuna thinks if I'm going to do it, I have to be convinced that it's right. อร์จุนบอกว่าถ้าเกิดข้าจะต้องทำจริงๆเนี่ยข้าก็ต้องมีความมั่นใจก่อนว่าเป็นสิ่งที่ข้าควรที่จะทำจริงๆ Go ahead. So Arjuna, compassion. Arjuna was a soft-hearted devotee, is overwhelmed with compassion, forgets himself when he sees his relatives before him. He has become fearful due to a material conception of life. เพราะฉะนั้นข้อแรกนะคะก็คือในส่วนของความเมตตานั่นเองอร์จุนเนี่ยรู้สึกเป็นสาวกนะคะเขาก็เลยมีจิตใจที่อ่อนโยนแล้วก็เขาก็รู้สึกมีเมตตานะคะแล้วก็โดยที่ลืมตนเองไปด้วยซ้ำแต่รู้สึกว่าไม่อยากจะสังหารบุคคลที่เป็นบุคคลในครอบครัวของเขาเองนะคะแล้วเขาก็รู้สึกกลัวเพราะเขาเนี่ยมีความคิดอยู่กับความเป็นอยู่ทางชีวิตวัตถุ Go ahead. Lack of enjoyment. Arjuna argues that he will not be able to enjoy his kingdom if it is won at the cost of the lives of his family members. แล้วอร์จุนเนี่ยก็บอกว่ามันจะทำให้ข้าเนี่ยไม่สามารถสนองความสุขได้นั่นก็หมายของอร์จุนก็บอกว่าถ้าเกิดว่าข้าเนี่ยจะต้องถึงแม้ข้าจะได้ครองราชย์มาก็แล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีคนในครอบครัวของข้าลงเรืออยู่แล้วเนี่ยข้าจะมีความสุขได้อย่างไร Okay, go ahead. Then fear of sinful reactions. He fears sinful reactions for killing his kinsman. Arjuna argues killing one's family is sinful, will lead to hell. แล้วตรงนี้เนี่ยก็คือกลัวผลบาปนั่นเองนะคะอร์จุนก็บอกว่าให้ข้ออ้างว่าในการสังหารครอบครัวหนึ่งเนี่ยมันก็ถือว่าบาปมากแล้วซึ่งจะทำให้เราเนี่ยต้องไปนรก So Arjuna is supposed to fight against his family, right? The sons of Dhritarashtra are all his family. They're all one family, but they've become divided and they're going to fight each other. So Arjuna is concerned about the reactions. ความจริงแล้วเนี่ยฝั่งที่ตัวเองจะต่อสู้ด้วยเนี่ยซึ่งความจริงก็เป็นหนึ่งครอบครัวเหมือนกันนะหรือเป็นหนึ่งในครอบครัวเหมือนกันแต่ว่าซึ่งถ้าเกิดว่าสังหารพวกเขาเหล่านั้นทั้งหมดเนี่ยก็คือมันจะน่าจะต้องได้รับบาปแล้วต้องทำให้ตัวเองไปนรก Go ahead. Destruction of the family. Arjuna further argues the destruction of the dynasty will lead to unchaste women, unwanted children, and the end of spiritual culture. ข้อ4ก็คือวัฒนธรรมครอบครัวเนี่ยถูกทำลายซึ่งถ้าเกิดเราไม่มีวัฒนธรรมครอบครัวลงเรืออยู่แล้วก็จะทำให้เกิดผู้หญิงที่ไม่มีความซื่อสัตย์แล้วก็จะทำให้มีเด็กที่ไม่พึงปรารถนาเกิดขึ้นในสังคมแล้วก็จะทำให้วัฒนธรรมทิพย์เนี่ยที่ครอบครัวปฏิบัติกันอยู่เนี่ยมันก็จะหายไป So you can see Arjuna has a lot of good reasons why he doesn't want to fight. สามารถเห็นได้ว่าอร์จุนเนี่ยมีเหตุผลที่ดีว่าทำไมตนเองถึงไม่อยากจะต่อสู้ One more. Go ahead. Oh, okay. So, text 45. Better for me if the sons of Dhritarashtra
weapons in hand, were to kill me unarmed and unresisting on the battlefield. ในสโลกที่ 45 นะคะอร์จุนก็จะตรัสว่ามันอาจเป็นการดีกว่าถ้าหากว่าเหล่าโอรสของดิดราสตราผู้มีอาวุธครบมือมาสังหารข้าขณะไร้อาวุธและข้าพเจ้าจะไม่ตอบโต้ในสนามรบ So you can see Arjuna's mood, that he's thinking, you know, it doesn't make sense for me to fight. Better they just kill me. อันนี้ก็เป็นอารมณ์ความคิดของอร์จุนในตอนนี้ก็คือรู้สึกว่าค่ะรู้สึกว่าตนเองเนี่ยจะไม่ต่อสู้อะไรแล้วถูกฆ่าถูกสังหารยังจะดีกว่า Go ahead. So Arjuna, having thus spoken on the battlefield, cast aside his bow and arrows and sat down on the chariot, his mind overwhelmed with grief. สัญญากล่าวว่าหลังจากอร์จุนตรัสเช่นนี้แล้วที่สมรภูมิเนี่ยอร์จุนก็ทรงวางคานธนูแล้วก็ลูกศรลงข้างๆแล้วนั่งลงบนราชรถภายในใจเต็มไปด้วยความเศร้าโศกเสียใจ Now it's interesting, Arjuna put down his bow, the Gandiva. Arjuna had vowed he would kill anybody who told him to put down his bow. อันนี้เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่มันค่อนข้างแย่มากๆเพราะว่าความจริงอร์จุนเนี่ยเป็นนักรบที่มีความมั่นใจมากแล้วก็บอกด้วยว่าใครก็แล้วแต่ที่บอกให้เขาเนี่ยวางคันธนูที่ชื่อว่ากันดีวาลงเนี่ยเขาจะสังหารคนนั้น So you can see in the picture, in the slide on the right here, you see Lord Krishna sitting on the chariot with Arjuna, and Arjuna is just so confused. He doesn't know what to do. แล้วก็เราสามารถเห็นได้ในรูปนี้นะคะก็คืออร์จุนเนี่ยนั่งลงบนราชรถแล้วก็ทำหน้าแบบเศร้าโศกเสียใจไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อดี So he's been thinking about the situation. He thought about it carefully, and he just thinks it's not right. He thinks he shouldn't fight. แล้วอร์จุนก็เริ่มรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องนะเขารู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่ควรที่จะต่อสู้แล้ว But he's come on the battlefield. He's come into the middle of the battlefield, and everybody else is ready to fight. And then Arjuna is thinking he doesn't want to fight. แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นมาถึงในสถานการณ์ที่มันสายเกินไปเพราะว่าเขาเนี่ยอยู่ในท่ามกลางสนามรบแล้วทุกคนพร้อมในการที่จะสู้รบแต่ว่าตนเองกลับมาบอกว่าจะไม่สู้ So Arjuna is fortunate that he has Lord Krishna with him, and we will hear in the next class tomorrow, we will hear how Lord Krishna counters the arguments of Arjuna. แล้วในวันต่อไปนะคะคลาสวันต่อไปเราก็จะมาฟังกันว่าคริชนาเนี่ยจะให้กำลังใจอร์จุนหรือว่าจะสอนอร์จุนว่าอย่างไรบ้าง Okay, go ahead. All right, recap the main points from the first chapter. We heard about blind Dhritarashtra. We heard about the significance of Kurukshetra. And we explained different signs of victory for the Pandavas. And we've been hearing about Arjuna's symptoms and finally Arjuna's reasons not to fight. บทสรุปนะคะที่เราเรียนกันไปในบทที่1นี้ก็คือความตาบอดทั้งในมุมมองของทั้งทิพย์แล้วก็โลกวัตถุของดิดราสตรานะคะแล้วก็ความศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งคุรุเกษตรนะคะแล้วก็ศาสตร์แห่งชัยชนะของฝั่งพันดวะว่ามีอะไรบ้างแล้วก็อาการของอร์จุนที่กลัวในการต่อสู้ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็สาเหตุที่อร์จุนให้ว่าทำไมตนเองถึงไม่อยากจะต่อสู้ Okay, so go ahead. Coming up the next class, not next week, means tomorrow, Arjuna surrenders to Lord Krishna. We will hear that Arjuna is going to surrender to Krishna as his disciple, and Krishna will summarize the Bhagavad Gita for us. แล้วพรุ่งนี้นะคะเราก็จะฟังในส่วนที่อร์จุนเนี่ยจะสิโรราบต่อคริชนาแล้วก็จะสมัครเป็นลูกศิษย์
แล้วก็กฤษณะเนี่ยจะพูดเหมือนกับสรุปบทสรุปภควคีตาให้ออร์จุนฟัง And we'll hear about Sankhya Yoga and Buddhi Yoga. แล้วก็เราจะได้ฟังกันในส่วนของสังขยโยคะแล้วก็บุตติโยคะ All right, go ahead. Okay, go ahead. Questions, right? Questions and answers. Any questions? โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็จะเปิดโอกาสให้ถามคำถามกันได้แล้วค่ะ ใครมีคำถามอะไรก็สามารถยกมือได้นะคะ แล้วเดี๋ยวโฮสต์จะอันมิวต์ให้ Yes, Gurudev. From Nimai Prabhuji. हरे कृष्ण दंडवत प्रणाम गुरु महाराज Hare Krishna. प्रभुजी मेरो एउटा प्रश्नलाई यसो एक्सप्लेन गरिदिनुस् ल जो अर्जुनको सिम्टममा अर्जुनले आफैलाई भुलिराखेको थिए नि फर्गेटिङ बाइ सेल्फ भन्ने यसको मतलब त्यहाँभन्दा अगाडि सेल्फ रियलाइजेसनको अवस्थामा थिए अर्जुनले आफूलाई साक्षात्कार भएको थियो त्यहाँभन्दा अगाडि भन्ने Ruxana Mataji. Can you hear me? Yes. So Maharaj, Prabhuji is asking that the Arjuna was bewildered in between, so he wanted to know whether Arjuna was not in the bewilderment before that situation, or how was his mood? सेल्फ रियलाइजेसनमा थियो Yeah, in the whether he was self-realized before he was in the Kurukshetra, or how was he before that? Was Arjuna self-realized before Kurukshetra? Yes, yes. Because there is one part where he say he forget himself. Yeah. So that means he was a self-realized before. Yes, Arjuna is a great devotee of Lord Krishna, but Lord Krishna arranged for the bewilderment of Arjuna so that he could speak the Bhagavad Gita. ความจริงนะคะออร์จุนะเนี่ยเป็นบุคคลที่มีความรู้แจ้งแห่งตนอยู่แล้วแต่ว่าตรงนี้เนี่ยกฤษณะเนี่ยทำให้ออร์จุนะเนี่ยเกิดความสับสนเพื่อที่พระองค์จะสามารถสอนศาสตร์แห่งภควคีตานี้ให้กับออร์จุนะ Arjuna is just we can understand he's a great devotee because he describes Krishna he calls Krishna Madhusudana. He knows who Krishna is. He knows Krishna killed the demon Madhu. แล้วก็กฤษณะเราสามารถเห็นได้ว่าออร์จุนะเนี่ยเป็นผู้ที่มีความรู้อย่างดีนะคะเพราะเขาเนี่ยเรียกกฤษณะในแต่ละครั้งเขาก็จะเรียกกฤษณะว่ามาดุสูดนาแบบนี้ So Krishna had selected Arjuna, and that's mentioned in Bhagavad Gita. Why did he select Arjuna to speak Bhagavad Gita? Because Arjuna was both his devotee and his friend. So certainly Arjuna was already devotee. แล้วก็มีบอกไว้อยู่ในภควคีตาว่าทำไมกฤษณะเนี่ยถึงเลือกออร์จุนะในการสอนภควคีตาเพราะว่าออร์จุนะเนี่ยเป็นเพื่อนของพระองค์ All the Pandavas, all 5 Pandavas, they're great devotees of Lord Krishna. พันธวัตรทั้ง5เนี่ยเป็นสาวกผู้ยิ่งใหญ่ของกฤษณะ They're self-realized before the battle of Kurukshetra. พวกเขาเนี่ยเป็นดวงวิญญาณผู้รู้แจ้งแห่งตนตั้งแต่ก่อนสนามรบคุรุเชตรานี้จะเกิดขึ้น So Arjuna was he was born by the semen of Indra in the womb of Kunti. So his father was very great personality. His mother also very great personality. เพราะทั้งคุณพ่อและคุณแม่ของออร์จุนะเนี่ยเป็นบุคลิกภาพผู้ยิ่งใหญ่เหมือนกันทั้งคุณแม่คุณทีแล้วก็คุณพ่อ And he has the association of Lord Krishna. For a long time, they were friends together, and they would discuss philosophy together.
เขาเนี่ยเป็นเพื่อนกับกฤษณะเนี่ยมาเป็นระยะเวลานานมากแล้วเขาจะพูดคุยกัน So it was not that just at the time of Battle of Kurukshetra that they discussed philosophy. Arjuna and Lord Krishna would regularly meet together and discuss philosophy. แต่ไม่ใช่แค่ในช่วงในสนามรบคุรุเชตรานี้เท่านั้นที่อร์จุนกับกฤษณะเนี่ยพูดเกี่ยวกับเรื่องของปรัชญาทุกครั้งที่เวลาเจอกันเนี่ยก็จะมีการคุยกันในเชิงของปรัชญาอยู่แล้ว So the Pandavas are very dear to Lord Krishna because they are such great devotees. ฉะนั้นพันดวะเนี่ยเป็นที่รักยิ่งของกฤษณะเพราะพวกเขาเนี่ยเป็นสาวกผู้ยิ่งใหญ่ But Krishna chose them to speak just for our benefit. แล้วกฤษณะเนี่ยก็เลือกนะคะพระองค์ทรงเลือกอร์จุนเองเพื่อประโยชน์ของท่านเอง Wherever Krishna goes, Arjuna goes with him. And wherever Krishna goes in different universe, Krishna will speak Bhagavad Gita and Arjuna will be there with Krishna. แล้วที่ไหนก็แล้วแต่นะคะที่ท่านไปเนี่ยกฤษณะเนี่ยที่ไหนก็แล้วแต่ที่อร์จุนไปกฤษณะเนี่ยจะไปเป็นเพื่อนเขาด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้กฤษณะก็ตามไป Prabhupada explains, he said, just like when the girl gets married and she goes to stay in her husband's house. So the mother-in-law, the father, her husband's mother, she will not instruct the daughter-in-law directly, but she will instruct her own daughter. And in this way, she'll get the message to her daughter-in-law because she knows the daughter-in-law is new and she's away from home. So she's emotional. And so the mother-in-law makes it easy for the daughter-in-law by instructing her own daughter. So the same way Krishna instructed Arjuna for all of us. ก็ได้ให้ตัวอย่างไว้นะคะก็คือตัวอย่างของเหมือนกับการที่เวลาผู้หญิงแต่งงานไปเขาก็จะไปอยู่บ้านสามีซึ่งถ้าเกิดว่าแม่สามีเนี่ยอยากจะสั่งงานอะไรให้ลูกสะใภ้ทำเนี่ยเขาก็จะสั่งงานลูกสาวตนเองเป็นการสั่งงานทางอ้อมเพื่อให้ลูกสะใภ้เนี่ยรู้แต่เขาจะไม่ได้ไปสั่งลูกสะใภ้โดยตรงเพราะลูกสะใภ้อาจจะเกิดความเสียใจอะไรอย่างนี้ได้เพราะเขาเนี่ยทิ้งบ้านของตัวเองมาไกล All right, there are many hands up. We have to answer these questions. Let's hear the other questions. Yes, Guru Maharaj. โอเคคำถามต่อไปนะคะขอของ Thank you, คุ Guru ณ Maharaj. คงสวัสดิ์ค่ะ ครับเรียนครับครับคือผมมีคำถามว่าทำไมเการบเนี่ยได้ขึ้นสวรรค์ส่วนปานดาวะเนี่ยถึงได้ลงนรกครับเพราะว่ายูดิธีระเนี่ยได้ไปเห็นได้ถูกยมราชเนี่ยพาขึ้นไปบนสวรรค์ครับ โอเคค่ะ Guru Maharaj his question is why Gaurava they attend the heavenly planets and Pandava they have to see the hell yeah The Pandavas, they didn't have to see hell. They went back. The Pandavas went back to Godhead in their same body. ฝั่งของพันดาวะนะคะเดี๋ยวฝั่งของยูดิสธิระเนี่ยคือพวกเขาเนี่ยได้ไปโลกทิพย์ In Srimad Bhagavatam, it describes the Pandavas go back to Godhead in their same body. พวกเขาเนี่ยได้ไปโลกทิพย์กับร่างเดิมของเขาในบกวตัมได้บอกไว้ The devotees never have to see hell. So Pandavas don't see hell. แต่ว่าสาวกเนี่ยคือไม่ต้องเห็นนรกเพราะฉะนั้นพันดาวะเนี่ยพวกเขาเนี่ยไม่เคยไปนรกหรือว่าไม่เคยเห็นนรก
Krishna says in the Bhagavad Gita, my devotee will never perish. กฤษณะเนี่ยได้ตรัสไว้ในพระควทิตาไว้แล้วนะคะว่าสาวกของข้าเนี่ยจะไม่มีวันถูกทำลาย So Krishna would never let the Pandavas go to hell. เพราะฉะนั้นกฤษณะเนี่ยจะไม่มีวันให้พวกพันดาวะเนี่ยต้องไปนรก The Kauravas, they go to heaven. They don't go to the spiritual world. พวกโครวะเนี่ยพวกเขาเนี่ยไปได้ไปแค่สวรรค์พวกเขาไม่ได้ไปโลกทิพย์ Okay? yes Gurudev Yeah. โอเคนะคะคำถามต่อไปนะคะ ของมาดวีปาวณีค่ะ Hare Krishna Guru Maharaj, please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. ค่ะคำถามสาเหตุ อยากรู้ว่าสาเหตุสำคัญที่วัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามต่างๆอะค่ะ ตอนนี้ที่มันเริ่มเสื่อมทรามลง เกิดจากอะไรคะ แล้วก็จากที่อรจุนกล่าวถึงเหตุผลต่างๆ ที่ไม่อยากจะสู้รบมีเหตุผลที่บอกว่าการทำลายผู้นำครอบครัวจะทำให้วัฒนธรรมเนี่ยถูกทำลายลง จากเหตุผลนี้เลยทำให้วัฒนธรรมค่อยๆเสื่อมลงหรือเปล่าคะประมาณนี้ โอเคค่ะ Okay, Guru Maharaj. Her question is when she said like we can see nowadays we in the family we don't really have the people don't really live in the traditional way. Is that because of the reason Arjuna give here that is the destruction of the dynasty? So that's why it happened. It's like this. And what was the culture that we used to have before and we can't see it nowadays that have disappeared? Yes, right. We've lost the culture which we used to have. ถูกต้องนะคะ ตอนนี้เนี่ยวัฒนธรรมเหล่านี้วัฒนธรรมที่เรามีในอดีตเนี่ยมันหายไป It often happens that the young people, they go away from the home, they lose the connection with the elders, they go separate, they go independent, and they lose all their culture. อย่างเช่น ตอนนี้เนี่ยคือเด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะหรือเด็กที่ยังเด็กอยู่แต่ว่าแบบโตหน่อยเป็นวัยรุ่นอะไรอย่างนี้เขาก็จะออกจากบ้านไป แล้วก็จะไปใช้ชีวิตอยู่อิสระโดยที่ไม่ปฏิบัติตามวัฒนธรรมของตนเอง Arjuna was concerned, that if they fight the battle and all the elders, all the seniors die in the battle, then nobody will keep up the tradition. All the culture will be lost. อันนี้เป็นสิ่งที่อรจุนะเนี่ยกังวลว่าถ้าเกิดว่าผู้นำครอบครัวเนี่ยตายไปเนี่ยมันก็จะทำให้ไม่มีใครคอยแบบว่าให้ความสำคัญกับวัฒนธรรมของครอบครัวที่มีมาแต่เดิมแล้วก็มันก็จะทำให้สิ่งเหล่านี้หายไป And when they forget the culture, then they take up the irreligious habits and they become sinful. They engage in so many sinful activities. และเมื่อบุคคลเนี่ยไม่ปฏิบัติตามวัฒนธรรมประเพณีของตนเองแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาจะทำก็คือเขาจะเริ่มมุ่งหาทำในสิ่งที่มันเป็นบาปแล้วก็จะทำกิจกรรมที่เป็นบาปเนี่ยเพิ่มมากขึ้น So we're trying to bring back the tradition, the culture, the old ways. The old ways are better than the modern way. เพราะฉะนั้นพวกเราก็พยายามที่จะนำเอาวัฒนธรรมประเพณีดั้งเดิมที่เราปฏิบัติกันมาเนี่ยนำมาปฏิบัติต่อเพราะมันเป็นสิ่งที่ดี Okay. Yes. Go ahead. โอเคนะคะต่อไปนะคะชายามาตจีค่ะ Hare Krishna Guru Maharaj, Dandavat Pranam. Please accept my humble obeisances. All glory to Srila Prabhupada.
คำถามของพี่อะค่ะอ้างอิงจากการเรียนคลาสกีตาร์ครั้งก่อนนะคะ ที่กุรุมหาราชบอกว่ามีสาวกท่านหนึ่งพี่จำชื่อไม่ได้ว่าถามว่าถ้าทำไมถึงใช้ความรุนแรงทำไมถึงต้องมีการลบกัน ซึ่งมหาราชตอบว่าถ้าเราใช้ความรุนแรงยุติ หรือว่าแก้ไขปัญหาในสิ่งที่ถูกต้องจะเป็นเรื่องที่ดีคำถามของพี่ก็คืออ้างอิงจากเรื่องนี้ค่ะว่า ถ้าสมมติว่าเราเกิดเหตุการณ์ขับขันมีสัตว์หรือว่าคนเนี่ยอาจจะทำร้ายเราแล้วเราใช้ความรุนแรงตอบโต้อย่างเงี้ยค่ะเราจะมีบาปติดตัวไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเคขอบคุณค่ะฮาริคริชนาโอเคค่ะGuru Maharaj, her question is regarding the last seminar that you give about Bhagavad Gita, that someone asked about the violence, that why Krishna support tell Arjuna to do the violent thing, like why to fight, and you said that if we fight for the religion principle is good. So yeah, so she understand that point, and now she said that sometime to protect herself from someone or some animals that attack her, is that okay to be violent? Well, we don't like to be unnecessarily violent, but if you're in a very dangerous situation, then you may have to, you can scare them away. For example, animals that attack you, so you can scare them away. You don't have to actually beat them. You can just frighten them by picking up a stake or something. Then maybe you can scare them. ถ้าเกิดว่าเป็นสถานการณ์นะก็ต้องคือดูสถานการณ์นะคะถ้าเกิดว่าเราจะโดนใครทำร้ายถ้าเกิดว่าเป็นในเชิงของสัตว์เนี่ยอาจจะมากกว่าเราจะไปทำร้ายเขาเนี่ยไปตีเขาหรืออะไรเราอาจจะทำท่าเหมือนจะตีหรือว่าเอาไม้มาไล่ให้เขาไป We don't, even mosquitoes, Prabhupada said, devotee will hesitate even to kill a mosquito. ศิลปะนะคะท่านบอกว่าสาวกเนี่ยในการที่เขาจะฆ่ายุงเนี่ยเขายังคิดเลยนะคะเขายังรู้สึกจะไม่อยากจะทำเลยในการจะฆ่ายุงเขายังจะไม่ฆ่า At the same time, we don't want to let them just come and suck our blood. You don't want to get disease. แต่ในเวลาเดียวกันนะคะเราก็ไม่ได้หมายความว่าโอเคเราก็ปล่อยให้ยุงมากินเลือดเราอะไรอย่างนี้เราก็ไม่อนุญาตให้ยุงมากินเลือดเราได้เหมือนกัน So you have to take care to protect yourself. นั่นก็หมายความว่าเราก็ต้องป้องกันตนเองทำยังไงให้ยุงแบบว่าไม่สามารถมากัดเราได้ If a tiger is coming, you're not going to just let it come and eat you. ถ้าเกิดว่าเสือจะมากัดเรานะคะเราก็ปล่อยให้มันมากัดเราไม่ได้เราก็ต้องป้องกันตัวเอง At the same time, if you know there's tigers in the forest, you don't want to go in the forest. ในลักษณะเดียวกันถ้าเกิดเรารู้ว่าในป่าเนี่ยมันมีเสือนั่นก็หมายความว่าเราก็ต้องไม่ไปป่า So you have to be practical. You have to be intelligent and understand what to do. เพราะฉะนั้นเราก็ต้องนำตรงนี้เนี่ยมาประยุกต์ใช้จริงๆโดยที่ดูสถานการณ์แล้วก็ต้องฉลาดมากพอในการที่จะพิจารณาว่าควรที่จะปฏิบัติอย่างไรกับสถานการณ์ที่ตนเองเจออยู่ Yes. ฮาริคริชนะคือพี่แบบเจอตะขาบเจออะไรเงี้ยที่เป็นสัตว์มีพิษอะไรเงี้ยแต่มันแบบมันเหมือนจะกัดเลยแล้วพี่ก็เลยตีไป พี่ก็เลยมีความกังวลอะไรแบบเนี้ยค่ะนี่ถามหาแบบบางทีมันแบบเผชิญหน้าที่เราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้อะไรแบบเนี้ยพี่ก็เลยมีความกังวลถามมหาราชให้ทีได้ไหมคะ โอเคได้ ขอบคุณค่ะฮาริคริชนะ ตะขาบนี่เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้พี่เรียกไม่เป็นเหมือนกันมันเป็นเซนอะไรสักอย่างหนึ่งลองเซิร์ชดูไหมเจอละcentipede โอเค thank you ได้ So Guru Maharaj recently that she saw one centipede try to bite her so that's why she hit him
So, and then she doesn't feel good. So that's why she just asked. Okay. Okay, Gamash. Next question is from Antarangopal Prabhuji. Hare Krishna, Hare Krishna, Guru Maharaj and all the devotees. Thank you for the nice class. My question is, I mean, we hear so many times about Arjuna's doubts, and also we also know Krishna's answers. But you know, sometimes we also give the class ourselves. But when that kind of situation comes to us, it's very difficult, you know, to make that kind of judgment, because we have emotions and, you know, relationships, and it's very difficult to make that kind of decision. Is it because of the weakness, as Arjuna, you know, Lord Krishna says, weakness of the heart, or I don't know, how can we deal with it? And we have to be also practical. I mean, sometimes we just try to follow the book, and after some time, you know, it doesn't work out, you feel more frustrated. So how to be realistic, at the same time, you know, try to apply the knowledge, transcendental knowledge, from a material or let's say practical perspective. Thank you. อาจารย์คำถามของโปรจีนะคะถามว่าอย่างที่เราฟังเนี่ยสาเหตุที่ออร์จุนไม่อยากจะต่อสู้เราก็ฟังอยู่หลายครั้งบางครั้งเนี่ยตัวเราเองก็เป็นคนสอนผู้อื่นด้วยซ้ำอะไรอย่างนี้แล้วก็จะบอกว่าทำไมเขาถึงไม่อยากจะต่อสู้แต่ตรงนี้เนี่ยกฤษณะก็จะตอบเขาไปอะไรอย่างนี้แต่บางครั้งเนี่ยพอมันมาในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกหรือความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะละเอียดอ่อนนิดนึงเพราะฉะนั้นบางครั้งเรารู้สึกว่าโอเคเราอ่านหนังสือเราทำตามที่หนังสือบอกแต่ว่าเวลามานั่งดูจริงๆตอนหลังแต่เราก็ยังรู้สึกเสียใจอยู่ยังรู้สึกอย่างนี้อยู่อันนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไรมันเป็นเพราะว่าความอ่อนแอของจิตใจหรือเปล่าหรือว่าเราควรที่จะนำตรงนี้เนี่ยมาใช้จริงกับชีวิตประจำวันเราได้อย่างไร Well, we have to be guided, just like Arjuna. What did Arjuna do when he became confused about his duty? He turned to Lord Krishna and he asked Lord Krishna to direct him. So the same way, when we face confusion, when we're not sure what to do and we become confused, we have to have somebody there, some senior person that we can go to who can guide us. เราก็เห็นได้นะคะสิ่งที่ออร์จุนะทำคือออร์จุนะเกิดความสับสนเนี่ยสิ่งที่ออร์จุนะทำก็คือสมัครเป็นลูกศิษย์หรือว่าถามคริชนานั่นเองสิ่งเดียวกันที่เราควรที่จะทำก็คือเราควรหาคนที่เราพอจะปรึกษาหรือว่าให้คำแนะนำเราได้ It's important. You have to, Arjuna, he's a great soul. But even he becomes confused in this kind of situation. So certainly we will also be liable to be confused at different times, different situations. We will be tested. And we have to follow the example of Arjuna and turn to Krishna or Krishna's representative to guide us. เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเหมือนกันนะคะออร์จุนะเนี่ยก็เป็นเหมือนกับตัวอย่างสถานการณ์ให้เราเห็นแล้วก็สอนเราด้วยว่าเวลาเราเจออะไรอย่างนี้เนี่ยเราควรที่จะทำอย่างไรเหมือนกับที่ออร์จุนะทำก็คือถามคริชนายอมสมัครเป็นลูกศิษย์ต่อท่านนะคะเราก็ควรที่จะถามผู้ที่คอยนำทางหรือว่าให้คำแนะนำในชีวิตเรานะคอยถามว่าเราควรที่จะทำยังไงปฏิบัติอย่างไร And in the absence of Krishna's representative, we have the Bhagavad Gita, which is Krishna's own words. So we take shelter of Bhagavad Gita. อาจารย์เราก็เอาตัวผู้ที่สิ่งที่เป็นตัวแทนของคริชนาให้กับเราปัจจุบันเราอาจจะไม่มีคริชนามายืนอยู่ข้างๆเราแต่ว่าเราเนี่ยมีหนังสือภควตคีตาซึ่งเป็นคำสอนที่ตรัสโดยคริชนาเองเป็นคำพูดของพระองค์ We can all be guided by Sadhu, Shastra or Guru. พวกเราทุกคนเนี่ยก็สามารถได้รับคำแนะนำผ่านทางซาดูนะคะนักบวชกูรูพระอาจารย์หรือศาสตราหรือก็คือพระเวท Thank you. ขอบคุณครับ Hare Krishna. Thank you, Maharaj. Okay, any other question? Sarapurna Mamaji, you have any question? I saw you raise your hand, and but now no more. Okay, there's no more questions.
All right. มี So ไหม then ดี we- Hare Krishna, Guru Maharaj. Can I Yeah. have one short question? Yes. อาจารย์ดิจะถามว่าเมื่อกี้กุลมาราชบอกว่า มีประกฤติที่มีประกฤติใช่ไหมประกฤติมีสองประเภทก็คือประเภทที่หนึ่งมีเจตนาแล้วก็ประเภทที่อีกประเภทหนึ่งไม่มีเจตนา พวกประกฤติที่ไม่มีเจตนาเนี่ยสิ่งมีชีวิตพวกเขาใช่สิ่งมีชีวิตหรือเปล่าคะประกฤติที่ไม่มีเจตนามีชีวะอยู่ในนั้นไหมคะชีวัตมาอยู่ในนั้นไหมคะสิ่งมีชีวิต Okay, Guru Maharaj, her question is regarding the Prakirti that you explained earlier about, you say have two Prakirti. One is something I forgot. And her Yeah, question is, the second one is that living entity also included here? Yeah, in Bhagavad Gita, Lord Krishna describes there's two kinds of prakriti. There's the para prakriti and the apara prakriti, right? One is superior, but the superior one has consciousness, just like all of us, living entities. We are also prakriti. เพราะฉะนั้นพระกิตานะคะอธิบายเกี่ยวกับปารากิรติสองอย่างก็คือมีพาราปารากิรติและก็อปาราปารากิรตินะคะพาราปารากิรติแปลว่าปารากิรติที่สูงกว่าหรือว่ามีจิตสำนึกอย่างเช่นสิ่งมีชีวิตอย่างพวกเรา And the inferior prakriti is inert matter, like, you know, the table, the house, the furniture. This is all prakriti. แล้วก็ปารากิรติอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นในรูปแบบที่ว่าสิ่งมีชีวิตจิตสำนึกหรือไม่มีจิตสำนึก they don't have consciousness Guru Maharaj Right. เขาไม่มีจิตสำนึกนะคะอย่างเช่นบ้านโต๊ะเก้าอี้ Earth, water, fire, air, ether. These things, these five elements, as well as mind, intelligence, false ego. This is all Krishna's prakriti. This is the inferior prakriti. เพราะฉะนั้นธาตุทั้ง8นะคะดินน้ำลมไฟอากาศจิตใจปัญญาอหังการอันนี้เนี่ยเป็นปารากิรตินะของพระองค์ But then in the next verse, Lord Krishna said there's another prakriti, which are the living entities. แล้วก็แต่ละกฤษณะก็จะอธิบายเพิ่มเติมไปอีกว่ามันมีปารากิรติอีกประเภทหนึ่งหรือปารากิรติที่สูงกว่าก็คือที่เป็นดวงวิญญาณสิ่งมีชีวิตเป็นสิ่งมีชีวิต And we're trying to enjoy, we're trying to take all the material energy, we're trying to take it for our own enjoyment. แล้วเราก็พยายามนำเอาสิ่งนี้เนี่ยมาเพื่อความสุขเพื่อสนองความสุขของตนเอง We're thinking, this is my land, this is my house, this is my car. โดยการที่คิดว่าอันนี้เป็นบ้านของฉันอันนี้เป็นรถของฉัน Actually, everything belongs to the Supreme Lord. Everything is His. It's not ours. แต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยขึ้นอยู่กับกฤษณะมันไม่ใช่ของเรา We come with nothing. When we take birth, we have nothing. But in the course of our life, we want to claim, this is mine, this belongs to me. ตอนเรามาเนี่ยเราก็มาโดยที่ไม่มีอะไรมาด้วย แต่ว่าในช่วงระยะเวลาที่เรามาอยู่ที่นี่ช่วงหนึ่งเท่านั้นเนี่ยเราจะพยายามบอกว่าอันนี้เป็นของฉันอันนั้นเป็นของฉัน So this is why we get problems. อันนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้เราเนี่ยต้องเจอกับปัญหา Because we're trying to be the proprietor. เพราะว่าเราเนี่ยพยายามเป็นผู้สนองความสุขเป็นผู้ควบคุมโอ้โห Guru Maharaj we got 3 hand raised now. Any Thai people there with a question, no?
Yogeshwar Prabhu is there. Yogeshwar. He is not very Thai. I think he is Thai, but yeah. Yogeshwar and Sakshi Gopal Prabhuji and Sri Devi Mataji. Hare Krishna Maharaj. Guru Maharaj, I know. Oh, not Yogeshwar. Sorry, Guru Maharaj. It's Yogita Mataji. Sorry. I read like Yogeshwar. Should I go ahead? Okay. Yes, ma'am. So Shakshi Gopal Prabhu has a question. Okay. Should I go ahead? Sorry. All the rest to Srila Prabhupada. So, Maharaj, this is just relating to your answer to that Purnamasi Mata, Sanat Purnima Mata question. I just wanted to know that, we've been hearing this, that, nothing is belongs to me, all is belongs to Krishna, right? And even we practice, we try to chant, personally, it's almost a decade that I've been in Krishna consciousness. But however, I try to think, Maharaj, but somehow it comes to me that, it's mine, it belongs to me. So will this be gone by the time, or what should we do to cut this from our mind? Okay. โอเคคำถามของโปรจีนะคะถามว่าในส่วนที่มารักกล่าวไปเมื่อกี้นี้นะคะว่าความจริงแล้วเนี่ยในโลกนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรเป็นของเราแล้วก็เราไม่สามารถเอาอะไรไปได้ถึงแม้เราจะมีความรู้ตรงนี้เนี่ยแต่ถึงแม้เราจะสวดมนต์หรือทำอะไรก็แล้วแต่เราก็ยังมีความคิดว่ามันเป็นของเราอยู่นะอันนี้มันเป็นของฉันนะอะไรความคิดตรงนี้เนี่ยมันยังไม่หายไปอย่างหรือว่าเรายังไม่รู้แจ้งอย่างชัดเจนจริงๆเกี่ยวกับตรงนี้อันนี้เนี่ยถามว่าอยากจะมันจะหายไปไหมหรือว่าเราจะต้องทำยังไงให้ความคิดเหล่านี้เนี่ยมันแบบหายไปหรือแบบไม่ยึดติดมากขึ้น Yes, good, very important point. Good question. That in order to get this idea out of our mind that we're not the proprietor, that's why we have to do things like acts of sacrifice, austerity, and charity. เป็นคำถามที่ดีมากนะคะเพราะฉะนั้นแล้วจึงมีความจำเป็นมากสำหรับเราที่เราจะต้องปฏิบัติความสมถะและการให้ทาน We have to cultivate this detachment from the material, and the way to become detached is by offering everything to Krishna. แล้วก็สิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยไม่ยึดติดกับสิ่งอะไรที่เป็นวัตถุนี้ได้ก็จากการที่เราเนี่ยถวายให้กฤษณาถวายผลของมันให้กฤษณา We have to regularly contribute to the service of Krishna, either contributions or by physical service. เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ควรที่จะมีการนะคะให้ทานหรือว่าอุทิศตนเสียสละรับใช้เนี่ยเป็นประจำในให้กับกฤษณา Otherwise, we'll just simply remain attached. ถ้าไม่เช่นนั้นเนี่ยเราก็จะมีความยึดติดอยู่กับสิ่งเหล่านี้ Yes. Okay. Thank you very much, Maharaj. So let's hear what Yogita has to say. Yes, Gurudev Haribol. Gurudev, a lot of people get confused when we tell them that one should not claim that this is mine, that is mine. And then they always come up with questions like, if I don't claim things are mine, everybody in the world is going to take over them. What do you expect us to do? I mean, how do you explain the part when you have to tell people that in front of the Lord, we shouldn't claim this is mine or that is mine, or, that have not been able to explain properly as yet, because I myself don't understand how to explain it properly, Gurudev. People Okay, always come up with such questions, so it's really a problem that way.
You have to explain to them that it all belongs to Krishna, and you're using it for the service of Krishna. So it's not yours for your enjoyment, but it's for using for the pleasure of Krishna, for Krishna's enjoyment. โอเคคำถามของมาตาจีนะคะก็ถามว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดเราพูดถึงความไม่ยึดติดเนี่ยมันก็จะทำให้คนอื่นเนี่ยมาฉวยประโยชน์โดยที่เราบอกว่ามันไม่ใช่ของเราหรือเราจะอธิบายให้เขาเข้าใจเกี่ยวกับจุดตรงนี้เนี่ยได้อย่างไรนะคะกุรุมาราตอบว่าคือเราก็ต้องบอกเขาไปว่าอันนี้เนี่ยคือเราใช้ไปเพื่อการรับใช้ของพระเจ้าแต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยเราก็รู้อยู่ว่ามันเนี่ยความจริงแล้วมันไม่ใช่ของเราแต่มันเป็นของพระเจ้า We don't let anybody just come and take everything away from us because it belongs to Krishna and we're using it for Krishna's service. So we have to take care of it for Krishna. เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเราได้มาเพราะว่าพระเมตตาของพระเจ้าเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลรักษามันเพื่อเราจะใช้มันไปในการรับใช้พระเจ้า So that means basically materially, yes, they can claim that it is mine in front of other people, but only that externally, they don't have to let people know. At times it's harmful to tell people that we're using it in the service of Krishna. But that internally, that is what they know. That is the answer that they have. Right? Is that the point? Well, I don't know quite what you're saying, but the main point is we want people to understand that it's not mine, but I'm using it for the pleasure for the service of Krishna. It belongs to Krishna. So I take care of it on behalf of Krishna. It's given to me for Krishna's service. Krishna has given it to me for his service. So I'm using it for his pleasure, not just for my own pleasure. Okay, we have to go on. Yeah. Sri Devi has one question. Sri Devi Maharaji. Hare Krishna, Srila Guru Maharaj, please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. My question is regarding the same thread of discussion we are having now, same kind of discussion we are having. This is regarding decisions adult children make, say above 21 years old, they make some decisions. As a parent, we are not happy with some life decision they want to make. So can we say that they belong to Krishna, so they will make their decision? Or how do we attach ourselves or detach ourselves from some very life decision they wish to make? Something concerning their life, it's an important decision. So how, Guru Maharaj? They are above 21 years old. But they are not, they are like well-wishers of Krishna consciousness, but not practicing Krishna consciousness themselves, but a well-wisher, we can say. Well, whatever decisions they make it influenced by their own upbringing. It's their own upbringing which has allowed them to develop that kind of attitude or consciousness. So you cannot just simply think it's their fault or something. You're also involved in it because you brought them up. You arranged for their thinking, their mental conditioning. In your home, you've been living with them all your life, you know them. So you've had a big influence on their lives and they've developed this particular attitude to things. You cannot think it's just simply them. You have to accept, this is how they feel, it's up to them. They get to that point, 21 years of age, and then they're okay, they're on their own. You can't, they're not children anymore. They have to make their own decisions. And they'll learn by their own mistakes. If it's wrong, then they'll learn by their own mistakes. Okay. Thank you, Guru Maharaj. Thank you very much. Archana, did you want to? Yes, Guru Maharaj, I can briefly. โอเคมาจีก็ถามว่าพอดีว่ามีลูกเนี่ยอายุประมาณ21 ปีแล้วเขาก็อยากจะตัดสินใจในรูปแบบที่เขาเนี่ยต้องการแต่ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาตัวคุณแม่เองเนี่ยไม่ค่อยพึงประสงค์เท่าไหร่แล้วในการตัดสินใจครั้งนี้ของเขาเนี่ยเราก็จะควรที่จะทำยังไงดีแล้วควรที่จะไม่ยึดติดไหมหรือว่ายังไงดีนะคะกุรุมาราก็ตอบว่าอันนี้เนี่ยในการตัดสินใจหรือการใช้ชีวิตของเขาเนี่ยก็ส่งผลมาจากบุคคลที่เขาเจอรอบข้างหรือว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันทำให้เขาเนี่ยมีความคิดในการตัดสินใจ
ในสิ่งที่ต่างกันไปแล้วเธอก็ถือว่าเป็นคนที่มีส่วนเหมือนกับเพราะว่าเขาเนี่ยเธอเลี้ยงเขามาตั้งแต่เด็กเพราะฉะนั้นเธอจะรู้ดี แล้วก็สิ่งที่เธอทำให้เขาได้เจอกับผู้คนหรือว่าได้อะไรอย่างนี้นะมันก็ทำให้เขามีความคิดยังไงเพราะฉะนั้นเธอก็ถือว่าเป็นคนที่มีความรับผิดชอบกับตรงนี้ด้วยเนื่องจากเป็นผู้ปกครองเพราะฉะนั้นก็ต้องดูต่อไปว่าจะเป็นก็แล้วแต่ผลกรรมของแต่ละคน Okay, this is last question. Yes, Yuna Maraji, what's your question? Hare Krishna, Guru Maharaj, please accept my humble obeisances. Hare Krishna, dear devotees. Is the disappointment in the material world, maybe desperation like Arjuna, are necessary for Krishna consciousness? No, it's not necessary for Krishna consciousness. You don't have to be disappointed. We hear there are different reasons why people come to Krishna consciousness. Some come in distress, some come in search of wealth, some come out of curiosity, some come in search of knowledge. มาเลยดีก็ถามว่ามีความจำเป็นไหมที่คนที่จะมาในกฤษณจิตสำนึกเนี่ยจะต้องมีความคิดหรือว่าความสับสนเหมือนกับที่อรจุนาเป็นใช่ไหมคะกุรุมาราบอกว่าไม่จำเป็นว่าทุกคนจะต้องมีแบบนั้นเพราะว่าในประมาณช่วงบทที่7เนี่ยเราจะได้ฟังว่าทำไมบุคคลจะมีบุคคล4ประเภทเนี่ยที่พยายามจะค้นหาตนเองหรือว่าเข้าเรียนรู้การรู้แจ้งแห่งตนก็คือคนที่พยายามค้นหาความรู้คนที่มีความสงสัยค้นหาคำตอบหรือมีความทุกข์So you don't have to be disappointed. Of course, many people are. Many people do come out of distress or disappointed, but that's not the only reason. มันไม่จำเป็นเราต้องมีความผิดหวังหรือมีความสิ้นหวังอะไรอย่างนั้นอย่างเดียวก็มีคนที่แบบว่าผิดหวังหรือสิ้นหวังอะไรอย่างนี้มาก็มีแต่ก็มีคนที่ค้นหาความรู้หรืออื่นๆมาก็มีด้วย Okay, we're going to stop here now. Thank you very much, Archana, for translation. And Thank thank all you. the devotees for their participation, for hearing and chanting together. We pray for all your safety. Take care. Keep healthy. Hare Krishna. Srila Prabhupada. Hare Krishna. Jai Guru Maharaj. Thank you so much, Maharaj. Thank you, Guru Maharaj. For Bhakti Guru Maharaj. Guru Maharaj. Thank you.